12.246 ciudadanonan y ciudadananan cu a haya fase, mi ta akinan den nomber di Gobierno di Aruba pa defende e yudansa di emergencia social cu bos ta tin mester, e programa cu nos a introduci ora cu 13 di maart aña 2020 e prome dos casonan den sala aki a wordo anuncia. Y di ora cu Covid e prome dos casonan a wordo anuncia, consecuencianan a cuminsa wordo sinti. Hendenan a cuminsa wordo manda cas. Hendenan a cuminsa wordo kita fi trabou. Y e desenvolvimiento di e consecuencianan di Covid-19 y e pandemia ta funesto pa nos pais y mundo entero. Awe mi ta kinan pa para pa tur e yudansa cu a wordo duna pasobra oposicion kier, den caso aki avp mas y Accion 21, kier desacredita tur esfuerso cu a wordo haci ora cu nan tabata den nan casnan na Malmok, den nan penthouse, ora cu nan tabata den nan confortabilidad, frigidaire yen, sin importa e frigidaire bashi na cas di miles y miles di famia cu tabata mester di un yudansa. Pasobra no ta solamente cu fase nos a yuda, ta nos deber yuda, sigur. Y nos ta orguyoso cu nos a asumi e responsabilidad pa yuda tur ser humano sobrevivi. Esun cu a nace na Aruba, esun cu tin nacionalidad Hulandes, pero tur trahadornan tambe di descendencia latino, venezolano, colombiano, peruano, ecuatoriano, surnameño, chines, filipino, haitiano, tur, nos a yuda tur hende. Esnan cu ta legal na Aruba haya fase. Esnan cu ta indocumenta of ilegal na Aruba a haya pakete di cuminda sea via Rode Kruis of Fundacion pa nos comunidad. Nos no ta lubida cu e cooperacion cu nos haya di web, Elmar y Setar pa nan tin comprension den nan cobransa. Nos no ta lubida e cooperacion cu banconan a duna durante e periodo ey tambe pa no a tuma medida pasobra e hendenan cu ta perdiendo nan entrada y nan trabou. Tin hende cu tin placa gespar. Tin hende cu ta rico. Tin politico cu ta miyonario. Tin politico kisas cu no ta ni na Aruba, nan a biaha den private jet bay Merca. Nan no por, nan, obviamente nan no por a sinti ni comprende. Pasobra durante full e periodo di pandemia, nan move un dede. Nan move un dede, nan haci nan mes voluntario pa yuda niun hende. Gobierno cumpli cu su deber. Pa awe, y mi ta tuma fraccion di avp, fraccion di avp, fraccion di avp, fraccion di mas, fraccion di Accion 21, na malo pa a vota contra e ley di fase, pasobra nan ta bisa cu tin cosnan cu a bay malo. Y m'a bin awe pa papia tambe di e cosnan cu a bay malo. Pero prome cu mi bay n'e cosnan cu a bay malo, mi ke bisa cu ora cu m'a entrega e rapportnan, sonan di Algemene Rekenkamer, Parlamento haya, pero ora cu ami a entrega e rapportnan, mi no a worde pidi pa e rapportnan di CAD. Parlamento no a pidi mi pa e rapportnan di CAD. Durante e periodo di fase, riba dos ocasion, riba nos peticion, CAD haci investigacion, nos a pidi nan bin yuda nos, pasobra ta hopi trabou, ta placa di pueblo, ta un control hopi grandi. Si nos mester cuantifica tur e procesonan cu nos mester a atende, di solicitudnan di prome biaha plus prolongacionnan, bo ta papiando di 83.740 bisa caso dossier, sea ta solicitud nobo of prolongacion cu mester a worde atendi den un programa cu no ta existi yun caminda na mundo. Fase no ta existi yun caminda na mundo.